Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab dua hnub no ces yog me tub Feej lub hnub yug. Ub, txhob maj maj kov tas puas. Hais tias pab yuav ib lub khev rau nws no, pab no lawv ho tsis muaj ces yuav tsis laib. Ua li niam hlob dag dag twb tsis yog me nyuam yaus nqhis xwb ntev, yus tsis laib noj yus nqhis thiab ho. Kuv niam kuj hu qho nqaij qaib xyaw zaub paj thiab. Vom, cov no cov nqaij qaib dag hmo los niam. Ntuj, cov niag ncej puab ua cas ho tsis muab tshem no ces ntshe ntsim ntsim nyuam noj tsis laib os. Qho nqaij qaib vom no thiab. iPhone lub khev no lawv ua tau ntau hnub. Lawv ua tau ntau hnub. Xwm Feej, Xwm Feej. Kuv tias kuv pab yuav ib lub khev no, maum tias me koj yuav ib lub kuv thiab. Txav deb deb los txhob kov, me noob lub los. Aiv twb tias puas tau txog Aiv lub hnub yug. Ntxwv yog tau txog. Txhob kov tas puas. Dab riam, lub tam sim riam, Feej lawv tseem nyob ntawd. Laiv lauj. Xim Feej. Me ua rau me ua happy birthday mas me ua no rau mas. Twb me ua. Ces yuav tshuab khev rau kuv tus tub. Ab Phuv ntag. Xaib nim, Phuv. Los sawv ntawm koj. A ya ne. Xaib nim khiab mus tom a ya txog xaib nim. Hais kom yav tuaj tshuab khev noj khev no. Ua Feej los sis muab cov yaim noj qhov ntsuab tas Feej. Me laib mas tsis mas. Me laib os. Koj laib kawg, tsis muab. Rho fais koj, rho fais mas. Tsis rho lawm. Npau tes, npau tes, npau tes, npau tes. Ua yus Feej mas tsis mas. Feej maj dhau. Ye, laib lauj, ob xyoos lauj. Ua me aiv koj xwb kom nws zoo siab. Los, a ya hab ni. Los khev. Pom khev xwb tus ko na. Feej ua plab, tshuab khev tsis thaj li os. Kuv tus tub muaj ob xyoos kiag rau hnub no hmo no na, kuv tus tub. Mas thib 20 thiab, lub kov li thib 20. Hu. Faj, koj puas zoo siab os? Koj puas zoo siab os? Koj muaj tsib xyoos os? Ob xyoos os no mas. Koj puas zoo siab os? Yog Xab Nis, yog Nis, twb pog khiav los ntxhais tuaj thiab. Qab los puas tub, rov qab txog neb lawm. Neb me neb paub ces ob no tsis nyob ua ke li, tsis paub li os. Yog pes nyias lub no ces tsis paub li os. Nyab Xais los tom tsev los tsis los ne? Tsis los lawm. Lam dag txawm pais ua si li os, puas paub kawg os. Xais pais tos, Xais tsis pais tos na. Txawv dhau, ib niam txiv no kuv mas yeej laj hais li os. Nyab Xais mas ncauj heev dhau thiab ces tais lawm. Lawm. Dag xwb, nws yog pais saib ub saib no, twb tsis pub Xais nrog lawv tham ne, lawv hais no ne na. Tag kis no tas yuav mus nrog lawv saib lawv yawm txiv laus no, twb tsis pub Xais nrog tham, ci sau nra pais no yog. Cas ne. Noj khev xwb, noj khev peb los noj mov lawm. Los kuv mus hu peb yawm kwv tij nrad los noj hmo nrog peb rau. Los nrog peb noj ua ke os cov phooj ywg sawv daws. Tsis muaj neeg tshuab, tsis muaj neeg hu nkauj ces peb lam hu nkauj hu dog hu dig twb tsis tau, twb tsis paub hu. Lam hu dog me nyuam yaus hu, txawj hu li me nyuam yaus los nej txhob xav cas thiab. Ces twb hu nkauj tsis tau me nyuam yaus tshuab kev. Pom qab, pom qab, qab kawg. Abi Npawg kawg ntag. Koj muaj tsawg xyoo os? Ob tug mas niam tij cov, hab tuaj nrog peb noj thiab. Ntxhais, koj tus me noob tsis tuaj. No puas muaj me nyuam yaus li lawm. Ces hmo no ces peb cov kwv tij kuj tuaj lua na, lua yuav sib tham. Hais kwv tij los noj mov txiv nruas. Noj peb noj mov, noj khev, noj me nyuam yaus lub nyuam khev pem koj. Muab diav ntawm koj noj txiv nruas. Noj khev ces mus dau kiag no txiv nruas. Los pab, los nrog peb noj leej ib kaug khev, khev tas tsis muaj khev, noj leej ib kaug. Los nrog peb noj khev. Ab Feej a, wb tseem tias cas ib sim maj coj Ab Ntxhoo mus tsev, Ab Ntxhoo nrog Ab Feej tshuab los. Ab Feej, Kheev, koj tsis nqa Ab Feej tus Ab Feej a? Mas nqa nws tus rau nws, tav rau koj noj. Muab rau Ab Lis noj. Muab rau Ab Lis noj. Koj tsis noj mov? Ib kwv tij no noj tsis tau ntsim li os, maum noj maum qhov ntxias. Feej. Muab tus ko Aib noj, Aib koj noj tus ntawd Feej nqa Aib. Noj tus no. Noj mov ntau hab. Koj tus me noob npaum twg, koj tsis coj tus me noob los nrog koj tshuab khev. Tus noob tsaug zog thiab tsis coj nws noob los. Hnub no chim dim paus. Lub kev no tso paus tsis qab. Tso paus. Es hauv cov hnyuv muaj cua tsis qab. Pheej cov ntsia kuv hais. Koj pem puag ta ntxov, koj pem puag ta ntxov los? Ib hnub kiag. Ib hnub kiag 9 moos na. Twb tsaus ntuj pliag no. Tiav tas los noj kauj khev no tshuav ib kauj kiag ka na. Los noj ib kauj khev. Neb tus me nyuam, txhob tias nws yaj nws ib qho neb khaws los. Happy birthday rau Pheej lawm. Kuv thauj tus no, ok.